Så. Kör, kör. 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 Ah! Reyna aftur. Já, stressaður, við stressum henni. Já, komið vélinn, þú tröflað henni. Já, það er, ég var að sjá þetta. Já, það er svo flott þegar þú varst ekki vélinn. Nei, það er ekki stressaði. Æja, það er svo málið, það er svo málið. Jörgur sér, þú kom með, þetta var að koma. Jæja. Þú fórst með vélinn alveg. Það er svona home version. Þú getur að væla, prófa eins og neðan. Þetta er gólfsvögt þetta. Óli. Nei. Og pakkin, var að sína pakkan. Jú.